Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Karbi Anglong pen Dima Hasao State Demand Committee atum chepatirpi ponsi Delhi rongsopi along dharna padodam. Dendaghat Model School angkang along angtan pen kevang kepik achi-asu atum hem kechikim thip adim along an KSYC atum kahumri dam. MK Production pen kabonda pon kanghon jun-e pu lam arjan kabonda pon patangsi pini rat achetai along paklang pon pangcheng. Ingdeng 53 Karbi Riso Nimso Rong Aje along alir acham kepidunsi aphan Vothatlangso KSA Zone atum ta chesik sedang pon-etlo. Non nangleji, Thangthang tarik 15 pen tarik 19, Karbi Youth Festival, ingdeng 51. Laso ketalonji aphan, neli ahin pen ta hirjume pajirlo, Karbi Anglong arat pen Dima Hasao arat, lapen ke Karbi Anglong pen angtan kedo akorte ingjir, Karbi arat aphan ta neli ahin pen, hirjume pajirlo. Hemphu Mukrang Phira Singja Arnam hirjume hangpisi neli ahin pen ta, puthot hirjume pajirlo. Lapen ke la alongtin, KCS Zone pen nangchetongdunji, akorte ingjir atum aphan ta mephun pet met pen nangchetong thekji aphan, choningrilo. Non birta angton pen puthot lang pon-ik sinang. India Constitution along kedok Karbi Anglong pen Dima Hasao ahemprek Article 244A Autonomous State aputhak arjuding klui pen nangchesongbom vangbomlo. Labangso hemprek apharman risim kangtang atum ta nangchesongsi avi aphik lapen apran kedamnang atum ta dopik anlo. Bonsitame pini arni anta labangso ahemprek kechun chedet ajok ansi labangso ahemprek pachun vekji aphan pusi Karbi Anglong pen Dima Hasao Autonomous State Demand Committee atum chepatirpi pon along KSA, KARA, KUYA, KARSA, JNH, Karbi Adorbar lapen ke Tiwa Adorbar pen chenglok kaprek kaprek hemprek along kachesong rapet atum ta cherap chetodun pensi Thangthang niphai 14 arni Delhi rongsopi Jantar Mantar along kachesong asai kedeng pon. Long live, long live, KSA long live, long live, long live. No Autonomous State. No rest. Hemprek longle-ti. Hemprek longle-ti. Ojit Timung jindabad. Karbi Anglong pen Dima Hasao hemprek kepalongji aphan pu Delhi rongsopi along batai batai kachesongdam ahut sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso lapen ke MLA Dorsing Ronghang atum kacherap chetodun thek apot Karbi Anglong pen Dima Hasao Autonomous State Demand Committee amaiphu Ajit Timung pen kachoro pajir pon. Karbi arat atum kechengsi ahut pen ke hemprek kangthim aphansi nangchesonglo. Bonsitame labangso aphi ke Autonomous State si nangchesongthulo. Bonsitame Autonomous State aphi sitame puthot more power dengthronglo. Labangso hemprek kehang ahut pen sitame monit atum chethu chethat lapen donrap anta kachedam haihe, kachedam longle anta dosetlo. Lasi non abangke lapuson asai abangke klem pon nangnelo puta Ajit Timung pen pachini ponthu. Private member bill introduce ji aphan lapen government bill ponpe tik ke nelitum Delhi ke dharna do-et. Lasi laso akam nelitum vangbom-i, ke non next, autumn session July August ta nelitum bang kevek ta bang kevek ta bang. Non kevang long apot ilitum a-CEM Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang sir nangcherap pen ajok nelitum ning arong pinglo. MP Amarsing Tisso ta ha 1986 pen nangcherap unlo, lapen non alang MP manlo, lapen MP man pen parliament along introduce lo, ansi ta alangli tu putput alang parliament along ningjelo, ako lapen itum Delhi kevang aling nangkerapdun, alangli EM do sekta, apotsi alangliphan suri suri akardom ahirjume pajirlo. Ene Mister Dorsing Ronghang, alangli amat ta, alangli nangkerapdun, nangchetodun, netum along kaita nangklemdun apot, alanglitum aphan suri suri akardom alangliphan pajir. Lasi lahenlo lapen Autonomous State kehang alam abangke, bangpak a-party le Autonomous State hang tame. Sita, aphrang ason atak, kachethu, kachethat, boycott, ako lason atak itum che-oinai labang klemdet nangji. Ako lapen kehangcheng ke sovereign country, sovereign state hangpo, lapen un-epo separate state, lapen un-epo autonomous state, ha pike autonomous state pen aber more power anta kedeng, hala abang le ningkoi alam. Lasi ilitum Karbi Anglong Dima Hasao atum seta non mat long un-e, sai ilitum autonomous state kelongji. Ano ateng pen autonomous state kelongle aron ke pu-enlo, je ASDC aparty atum MoU kechitok, MoU, Memorandum of Understanding kechitok apotlo, ako lapen lason armed struggle atum bathahini MoS kechitok pen ajoksi autonomous state kelonglelo. Laso apotsi lason athak amau, lason athak MoS kechitok rinoi. Jongsi nangtum autonomous state long, ning hang binong pulote, lapen non ateng pen mau atum seta, ASDC atum ta, nanglitum ASDC atum, nanglitum jongsi autonomous state akam klemkle, la mau ansi nangtum dochot, autonomous state palong aphan klemkle pulote, Karbi ahistory along nanglitum ta lata bari akesung dopo. Lasi nanglitum aphan chiningrilo, ASDC aparty aphanta, je nanglitum mau akam ali non abangke autonomous state si longvek nangji pu alangtum ta non klemnoi, lapen alangtum ta Delhi ta vangnoi. Karbi Anglong pen angtan kepik kechesu atum beha bepar amen pen chenglok kachongdat amen pen Karbi Anglong kevang atum dopik anlo. Lapen lahai kepik kechesu atum Karbi Anglong lelong kechengsi angkon ke list pen nangdopo, aphi ke kethirthip aphan longle chenamdunsi cheraidet ikdilo. Lasi lahai kepik kechesu atum aphan aron re pen kedo atum aphan ke kelangdun charidun abang akenangsot pu KSYC tiripi atum pen matha ponsi Dendaghat Model School alongle angkang along pen seme kepik kechesu atum don throk ahemtun atum hem chikimthip pu birta longsi Thangthang niphai 14 arni KSYC tiripi atum pen Dendaghat Model School along an humri damlo. Dendaghat School along lo, ai don lo. Lahai lo jo. Lo school la compound along si kimthip lo. Lapen lahai kepik kechesu atum aphanta ni kep angbong katrek-etji aphan seme KSYC atum pen sodak pen pachini tekanglo. Malik na ni. মানুহ, এতিয়া আপোনালোকে আজি কালি আহিছে, এতিয়া ফটককে মোক আজি 10 দিনৰ ভিতৰত মই কেনেকে বিচাৰিম? এইটোতো কথা, কেনেকে মই বিচাৰি যাম ইমান পৰিয়ালটো লৈ? আপোনালোকৰে ল'ৰা ছোৱালী। এইটো নহয়, বুজিছো। আপোনাৰ কাৰণে হিংসা নাই। আপোনাৰ যদি ইয়াত পট্টা থাকিলেতো থাকিব দিলে হয়, একটা কথা। এইটো যদি বেলেগ স্কুল কম্পাউণ্ড হ'লেতো তহঁতৰ থাকিলে হয় ইয়াত। হয়। কিন্তু ইয়াত পৰা ৱালটো নহয়। ৱাল যদি পাৰ আছে না, ৱাল যদি পাৰ আছে, তাতো থাকিব পাৰে। পাৰে। মেইনটো এইটোৱে। খালি আপোনাৰ কাৰণেতো একো হিংসা নাই। নাই। আৰু প্ৰব্লেমো নাই আমাৰ কাৰণেতো। হয়, হয়। কিবা জেগাত বিচাৰি দিবি এইটোৱে আৰু। পিছৰ হ'লে ভৱিষ্যত ওচৰত ক'তবা ওচৰতে থাকিবি। আমি সহায় কৰিব, সহায় কৰিম, কিন্তু স্কুলত নাই, বিচাৰিব লাগিব না বাবা। এইটোতো বিচাৰিবি। কিন্তু এতিয়া ক'ত দিব, নিজৰ নিজৰ অলপ অলপ আছে। ক'তবা বিচাৰিব লাগিব। ভাড়া হ'লেওতো বিচাৰিব লাগিব। যাবতো লাগিব না। আচ্ছা, কিমানটা ইয়াত ঘৰতো আছে? ইয়াত, হা? আমাৰ? ল'ৰা ছোৱালী ভালেমান আছে মোৰ। অ, আৰু কিবা হিংসাটো, ভোট হিংসাটো কিমানজনৰ আছে ইয়াত? ভোট? আমাৰ ঘৰ 19টা আছে। 21টা। 21টা আছে? অ। এইটো কাৰণে খুৰা, দাদা, মানে আমি ইয়াত অহাটো বেয়া পাব নালাগে, নাই, মেইন কথাটো। কিন্তু আমাৰ ভিতৰত আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং চব থাকিব লাগিব। ভৱিষ্যত হ'লেতো ইভিকশ্যন কৰিব ইয়াতো। স্কুল কম্পাউণ্ড ভিতৰতো কেনেকুৱা হ'ব? হয়, হ'ব, হ'ব। তহঁতৰ লগতো পট্টাও নাই এতিয়াতো, মই জনা মতে। অ, এতিয়া নাই। একো নাই, একো নাই। আগত আছিলে হেৰি, এই চাং খান্না। এই হেৰি মণ্ডলে আহি আহি উঠাই লৈ যায়। তেতিয়া এই মজা সিঙৰ বোপাই হেৰি আছিলে যে, মজাদাৰ। সিয়ে উঠাই উঠাই লৈ যায়। তই যাবি? মানে দেৰি, বেছি দেৰি হ'লেতো উঠনি কৈছে আমাৰ প্ৰেচিডেণ্টটো 10 দিন বোলে, 10 দিনটো হ'ব, নোৱাৰা, থাকি যাব। কিন্তু যাবতো না? এইটো, হয়। হ'ব নহ'লে দেই। দে। অ, কৃষ্ণ, কৃষ্ণ। Karbi atum lunkan pen chenglok pindeng sumpot kepesthangji aphan Karbi Lamarjan pen semi mesen asai klempon bomsi boripon bomlo. Lapen ke Karbi Lamarjan semi kangtui angdeng an keledun atum an semi Karbi Anglong aphan isi nongmi semi vanpi bomlo. Lapuson thakthak si MK Productions kepen kabondapon kanghon tengne un-e, kanghon junne pu Lamarjan kimi kabondapon patangpon pamesi Thangthang niphai 14 arni Diphu Galaxy Cinema Hall along Karbi Film Society akonchunbang Mongol Sing Rongpi arideng masi kangpupon. Itum arjulong, ko-an a film neli release longledet, release longledet ason nanglo. Chuhet Neliphan ta nanghanglo ladak Sarlong the Tiger. Ningkan pho aphi si release long ta. Tujang ya, la ningkan pho aphi si release. Tame ako neli methang ta film bonailo la Lekha 1, Lekha 2 pu di. Neli film lo. Neli hala Lekha 1, Lekha 2 film la ningkan isi angbong pen netum ta cherap cheru pensi di pin an chepakosto nanglo si netum ta release lo. Lasi ladak ke ining hang nai jat ahormu ta di. Nanglitum nang neli ning hanglo laso ahormu abang bonailo. Lasi neli pudamlo te film ke hedi ahokpet abang ke isi kebonai ta di, piloma pu jakong ta mane kematha ta di, kenangsot eke hedi piloma dos hai. Ta mane klem dut hai hai. Laso abang kenangsot. Hala mane film pu ahormu abang ke pudamlo te neli kaita Karbi. Kanghon jutde pu lam arjan kabonda pon jirpo studio atum cherap chetodun pensi pini Galaxy Cinema Hall along paklang pon pangcheng ponlo. Labangso lam arjan along kacheparjandun abangphu Harmon Ingti, Mohon Sing Tokbi, Mirlin Terangpi, Bijoy Rongphar, Ruptalen Ingtipi, kanghon jutde along kethip ketheng atum Varan Rongpi, costume designer Phrutima Teronpi, producer designer Gautam Nath, director of photography Jirsong Tisso, Birton Terang, executive producer Mohon Sing Tokbi, lapen producer Kaku Beypi, makeup Ruptalen Ingtipi, atomo ketok abangphu Mohon Sing Tokbi, lapen labangso film abang ke direct pon labang ke Harmon Ingti. Lapen labangso film ke edit pon labang ke Tisso Kaike atum studio along pensi edit pon patang pamesi pini Diphu Galaxy Hall along paklang pon pangcheng ponlo. Karbi lam arjan kanghon jutde a film paklang pangcheng pon iklo, Thangthang ni 14 lo pini ke, lasi ni 14 pen mo ni 20 an, laso adak ke la kanghon jutde a film paklang ikbompo, lasi nanglitum kadokave aphanta pachinilo, cherap cheto ason nanglitum ta nangcherap nangchetodunnon, nanglangdun ik hur tha. Kardom. Pini pen Karbi film kanghon jutde pu film paklang pon ikbomlo. Lasi Karbi arat aphan choningrilo, laso film anuttin korte ingjir ta nangkelangdun hurji aphan. Lapen mo tarik 20 an ke la paklang bompo. Lasi Karbi Anglong, East West Dima Hasao pen Karbi Anglong angtan kedo arat atum aphan ta korte ingjir aphanta choningrilo. Laso film along actor amen ke Mohon Sing Tokbi, lapen ke actress lake Marilyn Terangpi henlo. Lasi dak villain ta dolo, pen ke dak singer nangcherapdun atum ta dolo. Lasi neli ahin pen ning chethelo je rat atum ta kachinghon pen Karbi film ta do nangji pu anuttin korte ingjir ta kanghon pen mathara nanglangdun hurpo pusi ning thelo. Lapen ke Karbi film abang ke neli kelang dam teng te kompiklo, jumpiklo, lasi ilitum Karbi film aphai kepabatji aphan anuttin korte ingjir ta bor-irep pu pusi ning thelo. Riso Nimso Rong Aje aningkanvang sitame nangtalon pon vangbomsi penang an abang ke ingdeng 51. Karbi Riso Nimso Rong Aje non kevangji Thangthang niphai 15 arni pen Diphu Taralangso Karbi Jutang Aklam along pangcheng ponpo. Laso along prekjam Karbi Jutang Havar Amei atum pen sitame ason ason kekan chepate pen chenglok kepathu chepate ajaimek sitame kechepatedunji aphan chesik dang ponbomlo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Jutang Havar Amei atum pen sitame alir acham kepidunji lapen kechepatedunji aphan chesik dang tang-etlo. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dumi thangmi, kardom.